Kulbet sääli liiga kuues voor algab siin lähtö spordihallis, kus kohtuvat oma vahel kaks võistkonda, koduvõistkond Ravens Tartu Vald ja külalised Jõhvist Jõhvi FC. Eli kaks Viimsist ning Jõgeva Wolfsi võideti. Tema Renuma kaugeltaks, Joonov, save! Väga distsiplineeritult praegu seisab kaitses Föhniks ja Viktor Aksjonov uuesti. Mõtus. Ja Mõtus ja lööb ära, Erke Mõtus, 1-0. Ravensi kasuks. Värav oli õhus ja värav sündis. Option. Uus puude ja Mõtus võtab vahel Tehjar Saviking, saab lüüa! Sees, 2-0! Võistkonna kapten Lehar Saviking. See läheb keskele, see Kankov võidab võitlusega ja seal tundus nagu selline vea põnguline olukord praegu. Ma küll ei näinud, mis täpselt juhtus, aga tundub, et... Ja seivib, jää! Yeah! René Kolsar, võidava pressi, aga näe, toimib ja Lehar Saviking selline julge praegu, julge slaid. Ja väga hea sööt Raul Rebase poolt ja Lehar Saviking 2-0. Ja... Kartseb. Ja nüüd siit peab ära lööma. Ja lööb Aleksandar Prutšenko. 4-0. Ja Viktor Aksjonov väravas. Kondike, miks sa tõsta praegu? Oleks võinud ju ühe puutega lüüa ja tabab posti. Vaadu, kui ka Kondike lihtsalt lukatakse Andreevi väljakult ära. Kondike Andreev tuleb tagasi ja võitleb Kondikesega ja nüüd löögile saab ja uus palu! Kas loeb? Ja, värav, Ken-Krister uus palu. 5-0. Andreev. Kartsep läheb temast mööda nüüd. Kartsepalt tuleb toetust, ei ole, tuleb ise teha. Nii leiab uus palud ja väga hea värav. Ken-Krister uus palu, kähku 6-0. Väga hea eeltöö tegi tema jaoks Joonas Kartsep värskelt välja tulla, mis on tähelepanu väärne, et Fööniks juhab veel pressi ka teha. Nüüd Raul Rebane võib lüüa värav, väga kindel Raul Rebane. 7-0. Lõi nagu naelaga kinni. 7-0 ja värav autor. Siit peab, vaja oleks võinud lüüa ka proovida. Ja uuesti löök, rikas hetis läheb, Vendris läheb pall väravasse. Temari Nuuma, 8-0. Temari Nuuma esimene värav tänases kohtumises. Ja sööd keskele Maksimi Trofanovi poolt ja siit värav, Ken-Krister Uuspalu. Hätrik. 9-0. Mängid on veel 10 minuutit ja 29 sekundit. Ken-Krister Uuspalu hat-trick. Teega ja vise praegu seal Kartsepa suunas. Kartsep, kas läheb ise löögile? Ei, lööb Uuspalu lööb ja... Plada. Ja keskel leidakse Savikingi. Saviking mängib endale omasel mõel, mida teeb praegu Aksjonov. Nagu jäähoki väravaht natukene proovis tirjuda seda. Aga tulemuseks on ikkagi värav ja Lehar Saviking... Lööb oma kohtumise kolmanda värava. 10-0 on seis. Nuuma. Ja tühja maad on seal Rebase ees, kas läheb löögile. Uuesti ja uuesti Saviking. 11-0, neljas värav. Väga hästi praegu on mängitud Ravensi poolt. Mängida on veel küll 3 minutit ja 10 sekundit. Mäng Ravensi ja Phoenixi vahel. On lõppenud, mehe tänavad 11 selle mängu eest. Vaatamata sellele, et seis tabloola on 11-0.